Нохчийн меттан мехаллаллех аьлчи, цунна хьашт хиларх вай аьлчи, нохчийн мотт и хаттар, и цуьнан мехаллаллах лаьцна алахьара, оьрсийн маттахь аьлча, вай кхетийта боху вай значимости, и хаттар хила дезаш дацара вай. Нохчийн мотт мел мехала бу бохуш долу хаттар хила дезаш дац. Цунна дуьххьал дӀа маьӀна муха хӀутту аьлчи, муьлххачуьнга хатта а хаьттина, хьуна хьайн нана мел мехала ю бохург ду и. ХӀунда оцу ненан мотт ма бу хӀара, кхин гена кхийда дезаш дац вай. ТӀаккха уггар хьалха кхачош дерг, кхунна мехаллаллех вай аьлчи, тахана нохчочунна вай нохчий дикий, волий йистар, чӀогӀа цхьа хаза гӀиллакхаш ду вайн, дика амалш ю вайн уьш. Вай ворхӀе дайшкара схьаяьхкина ю вайна уьш. Дикий листина вай, волий листина вай. ТӀаккха цхьа заманаш лелла вайна, хӀинца мелла а цхьа иштта дӀа мел далар сурт делахь а, цхьа заманаш лелла вайна, вайна уьш дагахь догӀу, иштта генахь яц и заманаш, къанделла даккхий нах вай дац. ТӀаккха лула-кулахь тезет даьлча, лула-кулахь бохург иштта юкъахь ринжа бен доцуш, я цхьаъ-шиъ керта бен йоцуш дацара и. Лула-кулахь 10-15 цӀа дехьа а тарлора и лула-кулахь хила. ТӀаккха лула-кулахь тезет даьлчи, телевизор латаяррий, радио, хӀетахь дукхахволу радиош ма хиларий, хӀинца иштта DVD-ш, иштта гӀирсаш бацара. ТӀаккха уьш-м дуьйцур дацара. Куьзга а, трель алара вай цунах, цхьа ши дакъа а долуш, кхаа декъах дарий, оцу куьзгана тӀе шаршош вахкара вай. ХӀунда шен суьртах стага Ӏеха ца валайта, шен суьртах цуьнга бӀаьрг ца Ӏехабалайта, оццул лелийна дара вай хӀуманаш. ТӀаккха хӀун алара цунах, вай хӀетахьа, иштта цӀийнан телефонаш яра вай, оьрсийн маттахь домашний эр ду, сераца яра уьш. Суна дагадогӀу и, лула-кулахь тезет даьлчи, иштта вайн керташкахь хилла хӀуманаш ду уьш, вай санна нехан керташкахь дара уьш. Хьенех хьалавола алий тхов суьйрина, молла ду алий тхов суьйрина бохуш хьеший бара, хьавола алий дӀахьовзийла иза хье аьлчи, чохь воккхачо аьлча, Дала гечдойла, отеца и аьлчи, воккхачо аьлчи, отеца олуш суна даим дагадогӀуш ву со, чу веанчо алара и дукхахьолахь. ТӀаккха тарлуш хир дацара цунна цхьаъ вахийта ала цига. ЗӀе муха хьовзайо, лулахь даьлла тезет долуш, хьан дӀавало алий со вахийтора. И телефон ца лелийна ала гӀерта со вай. И дерриге стен тӀера ду аьлча, нохчийн маттана тӀера ду и. Оцу нохчийн матто буьллуш бу вайна орам. И мотт вайгара дӀабели, гӀиллакхаш ца диси вайгахь, хир дац вайгахь гӀиллакхаш. Бексултанов Муса вайн вевзачу къоман яздархо ву вай, прозаик. Вуно говза яздархо ву. Цхьаъ санна дика а ву, тоьллачех а ву. Оцо шен къамелехь дала доккху. ТӀаккха къам ду, мотт бу, мотт бац, къам дац олуш ду вай. Иштта цунна тӀе доьзна шен къамелехь дала до цо. ЧӀогӀа хаза далийра цо и. Ас нохчийн маттах далийна цо аз и. Тахана цхьа 10 стаг, хӀун ю а ца хууш, цӀе а ца хууш, цхьа гӀайре тӀе вахийтур ву-кх вай, цхьа ахачу гӀайре тӀе вахийтур ву-кх, остров бу и, оцу тӀе вахийтур вай 10 стаг. 10 стаг цига дӀаводахь, цара цигахь дийна къам кхуллур ду бах, шайца мотт дӀахьохь цара. Дийна къоман юкъара мотт дӀабалахь, къам дӀадер ду бах цо. ЧӀогӀа аьлла ма ду и. Тахана и нохчийн мотт бийца бохуш, бийца массо а агӀор аьттонаш беш Ӏедал ду вайн. Куьйгаллехь берш бу вайна. Вай леларехь бу нохчийн мотт. Вайн дегӀан хӀора межено буьйцуш бу вайн нохчийн мотт. Нохчийн мотт цхьаволчунна матто хьабуьйцуш берг, лергана хезаш берг, бӀаьргана гуш берг, кхаанхьа бен бац моьттуш. ГӀиллакхий, нохчийн мотт вайн леларан кеп ю. Оцу нохчийн меттан кепах хьаду вайн леларан хатӀ. И берриге вайн нохчийн мотт бу, тӀаккха цунна мехалалла и хьехочохь а дац вайн, ву бохуш волу нохчочунна, бакъ волу нохчи ву вай цӀена нохчичунна. Уггар хьалха къилба бусулба дин, къилба дӀадаьлча шолгӀа хила дезаш хаттар ду и. Коьрта Ӏалашо ю и хаттар аьлча. Уггар хьалха вай бусулба ду вай. Уггар хьалха бусулба, шолгӀа нохчий ду вай. И бохург хӀун ду? Дуьххьара вай шарӀан тӀе а тийша, вай шарӀ лелош бусулба ду вай. ШолгӀа тӀаккха нохчий ду вай. Нохчийн къоман санна хаза гӀиллакхаш долуш цхьа а къам дац вайна. чӀир йитарехь хилли, стаг тӀевитарехь хилли, лазийначу стагана тӀехӀоттарехь хилли, тӀаккха нехан цӀен тӀе зудабер арадолуш хилли, нехан цӀен тӀера зудабер, божабер бодоккхуш, чудерзош хилли, вайн санна дац и гӀиллакхаш. Цхьанне къоман вай дагардича а дац и. Тахана мел чӀогӀа оха дуьненан мотт хилла. ДӀахӀоьттина бу ингалс мотт, оха дуьненан мотт хилла. И гӀиллакхаш вай долчу эзарийн декъашхо цхьа дакъа дац церан. Тахана вай Ӏилма хьаэцчи, муьлхха оха дуьненан Ӏилма хьаэцчи, латинийн матта тӀехь лаьтташ ду, къаьсттина лоьрийн Ӏилма ду цу тӀехь лаьтташ. Церан а дац и. Мотт нуьцкъала бу церан. Делахь вай къоме хьаьжжина ма бу вай мотт. Вайн къам жима ду, даим деба гӀерташ, деба гӀерташ ду. ХӀинца цхьа Делан къинхетамца хьалхара Дела, шолгӀа вайн хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Россин турпалхо волу, Дала гӀазот къобалдойла цунна. И шолгӀа цунна, цо битина болу некъ, цунах бисина некъ дӀакхоьхьуш волу цунна кӀант вайн мехкан да Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш ду хӀара. Дерриге аьттонаш бу вай. Массо а агӀор бу. ХӀинцачул а ткъех шо хьалха, иштта хьан вовше тӀе а даьхкина, тӀе камера хьажо-м дуьйцур дац, вовше кадам бан йиш йолуш ма дацара вай. ТӀаккха и кадам хьаххайначарра, нохчийн мотт хьабалахь, уггар хьалха вай вовше кадам муьлхачу маттахь бан дахкаш ду. Пусть ему земля будет пухом баха дахкаш ду вай. ТӀаккха и цӀенна нохчийн матте вай сехьа деккхича, я калик йойла ахь цунна, гочдар шен бакъонаш ю, калик еш хуьлу, смысловой хуьлу, подстрочный олучу, ну, шен Ӏилманехь бакъонаш ю цунна, ахь муьлха бакъонца сехьа деккхича, вай бохучу маьӀна герга ма ца догӀу. Цо кхача ма до цунна, мехала тӀаккха йийца оьшуш яц. Стага аганара охьавоьссуш кешнийн керта кхаччалц ду баьхна, аганара кешнийн керта кхаччалц ду, стеган дахар олуш вай халкъ кица ду. Оцу юкъахьа шен коьрта Ӏалашонехь хила безаш бу-кх нохчийн мотт, ца хилча йиш йоцуш. ХӀинца 15 шо кхаьчча дӀахьаьжча, хӀара бер ма ду олий вуьсу хьо. Хьалха 15 шо кхаьчча гӀарт олий гӀода юкъа йоьхкуш хилла. Мичча хена диканна а, вонна а доккхур долуш герз хилла церан хонах долуш, шаьлта а хилла. Тахана иштта хилла ма буй къонахий. Оцара мотт бийцина, мотт ма хьо, нохчийн къома, къоман меттахь духар лелийна цара-м. ЙовгӀа яра аьлла арахь ца Ӏаш, хӀинца-м йовгӀа ю вай олий, тезета а пхьош доцуш тезета велла, вай ког берзина тезета велла, нохчийн мотт бу и. Пхьош дац, оккхул бу цуьнгахь мотт. О беллаш тӀера окху вахь кхаччалц пхьуьйшшал бен кхин мотт бац цуьнгахь. Белхьара окху хьан кхаччалц хир бара цуьнгахь, кхачо йоллуш а бац. Абат барам буззуш а бац. Ког берзина тезета боьлху, хӀетахь и вай буьйцуш болу 15 шо кхаьчча гӀода юкъа йохкуш йихкина хилла болу къонахий, датталучу дийнахь коьртал холхазхой дӀабоккхуш ца хилла цара. Вай нохчийн маттах дуьйцуш ду вай аса, хаддаза дуьйцуш ду вай нохчийн маттах, нохчийн мотт иштта хила беза. Цхьа нах оцу тӀехь къахьега гӀерташ бу, цу тӀехь къахьоьгуш бу, масала, ала дашна хӀинца 2020-чу шарахь вай мехкан да, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Рамзан-Хьаьжа куьйгаллехь а волуш, окху институтехь араяьлла, тӀаккха шен Ӏуналлехь нохчийн меттан дешаран, Ӏилманан министерство а йолуш, нохчийн меттан нийса язъяран керла бакъонаш аьлла, 2020-чу шарахь араелли вай. ХӀунда хӀинццалц лазам бара вайн аса. Лазам ма муха бара? Ахьа масала боху ас. Цомгаш язйора. Ас ца могуш язйора. Адамс ца могуш язйора. Масийтта кеп лелайора вай цхьана дашна. ХӀинца къеггина охьадиллина вай. ХӀинца вай гӀалат довла йиш яц вай. ХӀунда билггал охьайиллина вай нохчийн меттан нийса язъяран дошам ю. Иштта бакъонаш ю. Иштта 10 томехь лаьтташ, шен куьйгаллехь, оха нохчийн меттан институтан директор а волуш, Овхадов Рукъман Муса, араяьлла нохчийн меттан дошам ю, нийса язъяран дошам ю, 10 томах лаьтташ. ХӀинца кестолагӀа оцу тӀехь дукха-дукха Ӏаламат боккха болх бу бинарг, и 10 том йоцучу кепехь цхьана томе ерзийна вай уьш. Цхьана том тӀехь, хӀунда 10 том массанхьа лелалур яц хьоьга, цхьа том хьайн балха тӀехь лелаелла хьоьга, аьтто бу хьуна лело. Цул совнаха и цхьа том, иштта барам боккха бу цунна, цул совнаха кхин цхьаъ ели ара. Иштта оха Абдуллай Лечи барамехь хир йолуш ю. Ишколехь кхиазхойш пайда оьцуш, церан бакъонашкахь, Ӏаматашкахь юкъадаьхкина долу дешнаш бен тӀаьхьа доцуш, хьехархошна а, дешархошна а лерина. Кхин цхьа дош ма елла вайн ара. ТӀаккха хӀинца тохкуш шу чекхдолуш дарий аз. Вайна хьехархо боху, хьехархо эр къовсам бара вайн дӀабоьдуш. ТӀаккха дӀадаханчу шарахь вайн хьехархо толар бахьана долуш, и къовсам вайн цӀа беана бара, тӀаккха кху цӀахь бара, тӀаккха вай куьйгаллехь болчара, тӀаккха нохчийн меттан дешаран, Ӏилманан министр волчу Бухарин Хож-Баудис, цуьнан гӀоьнчий болчу, тӀаккха Мухьаммад-Ӏелис, Рамзана, вуно юьхькӀам болуш, оккхахь волу Лукъман Мусана юьхькӀам болуш дӀабаьхьира къовсам. ТӀаккха тахана а цигара баьхкина болу, оккха Къилбаседа Кавказера хьехархой бара уьш, СКФО хуьлу оьрсийн маттахь. ТӀаккха хӀинца а зӀенехь бу вайца уьш цхьацца министерствашкахь, шайн белхашкахь бара, школехь белхаш бацара, царна тӀебехкина болу нах бу, цаьрца богӀуш болу уьш. А декъашхой шаьш ишколашкахь бара. ТӀаккха тахана а вай даччахь, оха Россин пачхьалкхехь дукха метташкахь хилла бара уьш. Уьш санна хьошалгӀа деш гина дац шайна. ЧӀогӀа хьошалгӀа вай оха ресторанашкахула лелайна шу хуьлу, шуьйтӀа агӀо хьалабигина и горный меттигаш, ламанца йолу меттигаш гайти вай царна. ТӀаккха вай хьошалгӀа ди, тӀаккха уггар хьалха цара кхин тидам бийриг хӀун дара? Аса кхин цхьа хӀума тидам бина шаьш. Шаьш культураца догӀуш дац олий, кхечу къоман стаг улле нисвелча, масала, оьрсийн стаг улле нисвелча, вайшинна товш хир дац, вайшинна нохчийн маттахь дийцар. Цунна дагадаа тарло шена дуьйций-те аьлла. Делахь, цуьнга дуьйцуш а доцуш, вайшиъ адден вайшинна къамел деш ду, я адаме цхьа къамел дӀаолуш ду, вай цӀена нохчийн маттахь аларе. И тидам бина шаьш, уьш оьрсийн мотт бийца а ма ца буьйцу боху. Хьашто йолчохь буьйцу оха. ХӀунда вайн декъашхо вара цу юкъахь. Вуно дика а гайтира цо, бӀаьлла хаарш а гайтира цо шен хьехархочо оцу юкъахь. Оьшучохь буьйцу, уьш тхан къоман мотт ма бу и бийца. Тхуна оккхахь бийца хьашто яц и. ТӀаккха и стенна дуьйцуш ду аьлча, оцу наха вай бинчу балхах тидам бина, хӀара вай йийцина йолу дош хӀумнаш шай, и нохчийн меттан нийса яздаран бакъонаш шай, хьахайначара хьахош бара ас уьш ша. Цара элира, и эша бина болу болх вай йоцчу хан чохь бина бара и болх. И эша бина болу, аша бина болу болх динан институтан масийтта шарахь бан болх бу бахара цо, масийтта шарахь бан болх бу и. А вай чӀогӀа йоццу хан чохь охьабиллина бу и болх. ЧӀогӀа йоцу хан яра вай охьабиллина. ТӀаккха и дерриге стенна дуьйцуш ду аьлча, вай тӀаьхьарчу хан чохь дина белхаш ду уьш, вай бина бу и белхаш. ТӀаккха нохчийн мотт кхиоран некъаш шай, оцу некъашца йозуш долу конкурсаш эр ду вай, уьш шай стохка Ӏаламат дукха дӀаяьхьна уьш. Ӏаламат дукха дӀаяьхьна тахана, оха интернет-маса чу а девлла вай хьаьвсича хир ду, уьш гур ю иштта, уггар коьртачух ала мегар ду суна, вайна нохчийн меттан кхиам, аса кхиам бу, вай дешархо олуш сайт ю вайн. ТӀаккха оцу дешархо сайт тӀехь тахана аьтто бу вайна, вайга хоьттуш а доцуш, валар, висар вайга хоттуш доцуш догӀуш ду вайн керта. Даим нах боьхкуш лелар ма дац вай, цхьана харц дийна вай дуьхкур долуш ду дӀа. Иштта и дика вон вайга ца хоттуш догӀу вайн керта. И ун лазар ма деара вайн юкъе. И ун лазар деача, и вай хӀунда хьахош ду аьлча, вай веш долчу биъ пен юкъара арадовла йиш йоцуш лелира. КӀант ненах кхоьруш лелира. Ца лелира ненера шен лазар сехьадаларна. Нана цомгуш хиларна кхоьруш лелира-кх. Нана иштта кӀантах кхоьруш лелира. Лулахо лулахочунна тӀе ваха йиш йоцуш, хьалхам юккъахь сетка а йолуш, ринжа а долуш, я дечиг юьйцина керт йолчу хенахь го аьтто бара, хӀинца 6-7 метр пенош долуш го тарлуш ца хуьлу лулахо. ТӀаккха и хан тӀееача, оцу дешархо сайто вайна вуно доккха гӀо дира вайна. ХӀора шен цӀахь волуш, хьехархо чу ялара оцу чу, цо шен динан класс чу яккхара оцу чу, цара болх бора оцу тӀехь. Оцу чохь тӀедехкарш ду массаьрна а, хӀора классна, хьалхара класс тӀе, 11-гӀа класс тӀе кхаччалц, ишколаца йогӀуш йолуш, ФГОСаца йогӀуш йолуш, бакъонашца йогӀуш чу яхкина, Ӏаматаш ю оцу чохь, цӀахь Ӏамо аьтто хилира. ТӀаккха вай массо а агӀо аьтто бан гӀерташ ду вай, вай де ца лоьру, вай буьйса ца лоьру, мукъа хан ца лоьру, вайн стохка вай мехкан дас Рамзан-Хьаьжи дӀакхайкхийна йолу нохчийн меттан говзанча аьлла йолу и конкурс, окху институтехь отпуске баха безарш бара эццахь. Отпуск ца хьехайчи а, мукъа денош, мукъа а доцуш, белхан йоцуш, белхаш дина оха кхузахь. И чекхбаккха гӀерташ. Лекхара тӀегӀан тӀехь шеко йолуш цхьа хӀума хили, къовсамехь цхьа болх би, цхьа болх цхьа ас беш кхачо хуьлуш яцара. Иштта къахьоьгуш вай схьадогӀуш хилчи, тахана тӀаккха оцу кегийчу наха и бийца а ца бийцича, тӀаккха и кхечу маттах хийца а хийцича, уггар хьалха шен ден а, ненан а юьхь-дуьхьал хьажа, юьхь хила езаш вац и, тӀаккха вай хьоьгуш долу къа кхин башха мах хеташ хила дезаш вац кхин. Тахана аза а яц хӀума а дан дезаш, Адам вац хӀума а дан, Ӏели а вац, хӀора а ву дан дезаш. Вай цхьаьнга а хьежа дезаш дац вай. Со цхьаъ дӀаваьлча и галдер ду, со цхьаъ тӀекхаьчча и тоьлар бу. Иштта хила езаш ю ойла. Деллахь, со цхьаъ йистах вала йиш йолуш вац. Ас сайн дакъа дилла деза. Кхана Ӏуьйре нохчийн къоман хьалха долу декхар охьадиллина хила везаш ву со. Тахана и гӀуда-юкъ ца йостуш, бийшар, гӀаттар доцуш лелла болу къонахий, цара тӀамаца къийсина нохчийн къоман яхь. Тахана вайга тӀамаца къийса ма ца баххий. Тахана вай я вешан маттаца а, цу маттаца долу гӀиллакхца а Ӏуьйсучхьанне, къовсар бохург ду лардичхьанне. Къовсам цхьаьнца а къовса дезаш дац, ахь, ас вовшех къовса дезаш дац, хӀораммо ша-шеца къовса дезаш ду-кх. Цо кхачо йийр яра аьлла хета вайна.